Йырез усыкмытӥсь суретъёс яке наркотикъёс, соосын герӟаськем югдур шугъяськытэ. Берло дыре тросгес но тросгес учыръёсты шараяло госнаркоконтрольын ужасьёс. Малы наркотикъёсын кышкатэк герӟало асьсэлэсь улонзэс пиналъёс? Статистика малпаськытӥсь. 64 учыр 2013-тӥ арын, нош 14-тӥ арын 85 ни. Чапак та но наркотикъёс котырысь югдур сярысь кенешом туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош студиын куномы Алексей Савин, госнаркоконтрольысь ӧнерчи. Ӟечбуресь! Муись. Нырысетӥ ик юан сётэме потэ: кыӵе югдур шаерын, татчы пыртоно ке ёросъёсты но? 3000-лэсь трос преступлениос лэсьтэмын именно наркотик учыръя. 13-тӥ арысен учкыса, 13-тӥ арлэсь сравнить карыса, со тросгес луэ 2014-тӥ арын. Вань городъёсамы будэ наркопреступность, но можно кӧня ке элькунъёсмес но вераны, кӧня ке муниципал ёросъёсыз вераны, кытын будэ наркопреступлениос. Со асьмелэн Глаз ёрос, Алнаш ёрос, Завьял ёрос, кытын ке будэ наркопреступлениос 13-тӥ аръя учкемъя. Но со будэмез уг яра вераны, что со алама шуыса, одӥг сямен со алама, нош мукет сямен со возьматэ, кызьы ужало правоохранительный органъёс. То есть соос кутыло наркотикез вузкарисьёсты, соос умой ужало. Вот, соин ик та, шуом, кык сямен можно учкыны та учыръя. Шуак юан соку ик кылдэ: а талэсь азьло алама ужазы госнаркоконтрольын ужасьёс? Талэсь азьло озьы ик умой ужазы, татын ведь не только наркоконтроль ужа, татын полицейскийёс но ужало, ваньзы субъект профилактикаос но ужало. Просто котькуд ар тани али будэ наркотикъёс, кудъёсыз ке асьме элькунамы лыкто. И соосты кулэ зӥбыны сразу, кин соосты вузкаре, соин ик правоохранительный органъёс туж умой ужало, туж трос кутыло. Если ке учкиськом быдэс Россия та цифраез сравнить карыса, то асьмеос 23-тӥ интыен луиськом, а Приволжский федеральный округе асьмеос кыкетӥ интые потӥм. 23-тӥ но кыкетӥ инты, со кышкатскыны кулэ кадь ук. Ну, кышкатскыны но кулэ, малы ке шуоно, со возьматэ, что асьме элькунамы туж трос лыктэ наркотик, мукет элькунысь, кунгож сьӧрысь лыктэ наркотик, туж трос будэ правонарушениос, кудъёссэ лэсьто несовершеннолетнийёс, егитъёс, кудъёсызлы 18 арес тырмемын ӧвӧл ай. Если ке учкиськом, 13-тӥ арын 73 вал правонарушениос, а тани 14-тӥ арын уже 82 пол, 82 несовершеннолетнийёс кутӥзы, кудъёсыз ке вузкаро вал, кудъёсыз ке употреблять каро вал наркотикъёсты. Вот, со цифра будэ, соин ик именно та категориен ужало али субъект профилактикаос. Если ке учкиськом, со 82 егитъёс пӧлысь, соос пӧлын 12-ез школьникъёс, 36-ез студентъёс профессиональной образовательной организациосысь, ну, средней специальной, кызьы шуиськом вал азьло, огез тани кутэмын высшей учебной заведениысь, кӧня ке отын егитъёс, ньылез-а, мар-а, уг ужало, вот. Но тросэз соос пӧлысь тани именно луо профессиональной образовательной организациосысь студентъёс, именно со категориен али именно со образовательной организациосын мынӥське уж профилактикая, первичной профилактикая, малы ке шуоно, именно соослэн студентъёссы, соос пӧлын чин трос сыӵе правонарушениос. Кыӵе наркотикъёс егитъёс пӧлын? Егитъёс пӧлын в основном мынэ синтетический наркотикъёс. Соос али, соос пӧлын самый распространённый, шуом, малы ке шуоно, со синтетический наркотикъёс, соосты можно люкыны, отын курительные смеси, спайсы, миксы, тани соос оло кызьы но нимасько, но соос ваньзы одӥг категорие соосты пырто. Малы соос пӧлын именно та наркотикъёс, малы ке шуоно, соос распространяться карисько, вузасько бесконтактно, интернет пыр. То есть егитъёс интернетэ пырыса, вань сайтъёс, кытын ке ваньмыз возьматэмын, кӧня сылэ, кытын можно шедьтыны, соос гожъясько ог-огенызы и, значит, туж трос али асьмелэн терминалъёс, кивъёс, соос верало адрессэ, соос отчы уксё кушто, и собере уже кин вуза, вера адрес, кытысь можно шедьтыны, шуом, закладка соос куяло забор борды, юбо вӧзын, кыӵе ке но подъездын, и соос уже асьсэос отчы лыктыса басьто, шедьто со наркотикъёсты. Вот, соин ик пиналъёс пӧлын со самый распространённый, шуом. Ну, конечно, вань на амфетамин, тани соос пӧлын ещё таблеткаос, тани ночной клубъёсын, марихуана одӥг-ог тани сюрлэ, но синтетический наркотикъёс али самый соос пӧлын просто самый распространённый, шуом. Малы уг луы ворсаны со сайтъёсты? Кудзэ быгато, ворсало та сайтъёсты, медам уже быгатэ ни азьланяз та сайттӥ вузаны шуыса, но пото выль сайтъёс, и соин ик соосты сразу ворсаны уг луы, малы ке шуоно интернет со свободный пространство, отын самый тани сыӵе учыръёс, та синтетический наркотикъя вузанъя учыръёс луо. Вот, ну, ужаськом соя, малпасько, несовершеннолетнийёс вообще ужано соосын озьы, соослы валэктоно озьы, чтобы соослэн мылкыдзы но медам пот со сайтэ пырыны, мылкыдзы но медам пот та арбериез веръяны, вот, озьы соосын ужано, чтоб соослэн нырысь ик малпанзы но медам луы со сайтъёсы, со номеръёсъя звонитыны, со сайтъёсы пыраны шуыса. Вот, 14 арын учкиськом ке, со несовершеннолетнийёс пӧлын уже вань нылашъёс. То есть нылашъёс тани тоже та алама уже пырисько, малы ке шуоно нылашъёс вылэ нокин но нырысь уг учкы, что со луэ вузкарись, озьы быгатэ, со быгатэ вузкарыны но шуыса. Вот, но тани уже 14-тӥ арын нылашъёс но кутылэмын вал ини та алама ужъя. Школаын дышетскисьёс? Школаын дышетскисьёс 12 кузя, со в основном Ижкарысь егитъёс. Тани праздникъёс куспын, новогодний праздникъёс куспын Вавож ёросын кык учыр вал, куке несовершеннолетнийёс, кудъёсыз уло, дышетско Ижкарын, но уло соос, прописка соослэн Вавожын. Со, значит, татысь наркотик басьтыса берто Вавожазы и отын кутско вузкарыны соин. И тӥни кык егитъёсты кутэмын, соос понна уголовный уж лэсьтэмын. Вот. И сыӵе учыръёс али ӵемгес луо, малы ке шуоно тани егитъёс городэ кыстӥсько, а татын соослэн пото эшъёссы, кудъёсыз ке ужало та незаконный бизнесын, шуом, и соосыз вовлекать каро сыӵе ужъёсты. И собере со ведь сеть, сетевой маркетинг кадь, и собере соос уже гуртъёсазы, ёросъёсазы бертыса, отын вузкарын кутско. Соин ик, а тросэз егитъёс, кудъёсыз ке уло гуртъёсын, ёросъёсын, соослэн, шуом, иммунитетсы ӧвӧл та наркотикъёс, соос уг тодо, кыӵе луэ последствиосыз, мар луыны быгатэ соослы та понна. И соин ик соосты ни озьы тӥни йырзэс берыктыса, та секыт учыре кыско. Ойдолэ вераськом, мар луыны быгатэ та понна. Тани толон гинэ асьме президентлэн Владимир Владимировичлэн Путинлэн указэз потӥз, кудӥз ке ужесточать каре именно наркотик вузасьёслы кин законэз, кыл кутонэз. Табере можно 8 арозь пуктыны адямиез, кудӥз ке, значит, за сбыт наркотических средств, шуом, ӟуч кылын, мед валалозы шуыса. Егитъёс, кудъёсыз ке тани кыско, ну, принимать каро наркотические средства, шуом, если ке соосыз кырмо ке, соослэсь басьто анализъёссэс, со положительный результат ке сётэ, соосты уже базае внести каро наркопотребители, шуом, мед валалозы шуыса. И соос асьсэлы улонзэс соя туж секыт лэсьто, малы ке шуоно, если ке соос базаын вань, уже интыяськыкузы, тросэз али уж кивалтӥсьёс косо вайыны справка. Вал-а со, ӧй вал-а со, кариз, сюремын-а со огпол ке но. Огпол сюремын, всё, тросэз кивалтӥсьёс солы пумит каро, уже уг басьто, уже уг басьто. Тани праволы сдать каремзы потэ водительский, а если ке со сюремын, как наркопотребитель, шуом, со наркодиспансерын учётын сылэ. Опять же, солэн пока учётысь ӧз куштэ сое, солэн право басьтэмез уз лу, дышетскемез так луоз, возьмано кулэ луоз всё равно, куке сое учётысь куштозы. Асьмеос вераськомы ке дышетскисьёс сярысь, школаын дышетскисьёс сярысь. Оло нош соос малпало, соослэн кыл кутытон соос дорозь уз вуы, соос пичиесь уг ай, малпало адямиос. административной ответственностья кутске до уголовной ответственности, 8 аресозь могут сое пуктыны, со адямиез, малы ке шуоно, со тяжкое преступление считается. Куке адями ачиз кыске и эшшо мукетъёсызлы сое вуза. Туж трос али мынэ бадӟым уж лэсьтӥське профилактикая, медам егитъёс вообще та уж борды кутскозы шуыса. Милям управлениямы туж трос проектъёс, тани родительский всеобуч, огез соос пӧлысь, куке ми анайёслы, атайёслы валэктӥськом, кызьы луэ валаны, тани нылпиез бертэ ӝыт дораз, кызьы луэ валаны, со кыскемын-а, употребить каремын-а, ӧвӧл-а шуыса, кыӵе вань факторъёсыз. Кызьы луэ валаны? Кызьы луэ валаны, мар кароно, медам кыстӥськы сыӵе учыръёсы борды шуыса. Кызьы луэ валаны, адями кыскемын яке мукет наркотикъёсын йырыз пожаськемын? Кызьы сое луэ валаны? Ну, нырысь, отын трос, тани наркологъёс валэктозы, туж трос симптомъёс, шуом, а нырысь ик со синъёсыз мукет сямен учко, отын зрачокез быдэмын, гордэктэмын синмыз, ассэ мукет сямен возе. То есть то со серекъя, то, может, со бӧрдын но, мугораз кыӵе ке но горд покраснениос может луыны. Вот. Туж трос отын синдромъёсыз, ми юри ӧтчаськом наркологъёсты, кудъёсыз ке валэкто, кызьы со валан луэ мамосылы, папосылы, кыскем-а пияшсы, ӧвӧл-а шуыса нылашсы. Вань-а аптекаосын сыӵе, шуом, тестъёс, кудъёссэ басьтӥськод, лэсьтӥськод дорын тест, шуом, и валаськод уже. Точно тодӥськод ни, что тынад пиналэд вот сыӵе йырез ускымтӥсь суретъёсын герӟаськемын шуыса. Со тест всё равно ваньзэ уг возьматы, малы ке шуоно, со туж трос синтетический наркотикъёс, кудъёсыз ке тест уг быгаты возьматыны. Но тани секыт наркотикъёсты со возьматэ сразу. Синтетикаез басьтоно ке, шуом, пиналъёс уг кышкало, шуо, что, ну, ӵемысь озьы луэ, пумиськемы бере но, ну, верало, ну, одӥг пол ук. Одӥг пол ук. Кыӵе кышкытлыкез та наркотикъёслэн? Кышкытлыкез сыӵе, что одӥг пол веръяса но соос пӧлысь тросэз отравиться карисько. 2014 ар куспын 166 пол скорый помощь, Ижкарын гинэ та, 166 пол скорый помощь ветлӥз отравиться кариськем адямиос доры. Именно наркотикен отравиться кариськем адямиос пӧлы. 82-ез со учыръёс пӧлысь именно несовершеннолетнийёс понна, то есть веръяло и сразу отравиться карисько. Ярам, асьме элькунамы одӥг егит адями но ӧз кул отравиться кариськыса, мукет улосъёсын ӵошатыса. Но вань учыръёс, куке адями комае усе, куке егит адями, куке туж кема йӧнатӥське собере, ведь со туж психикае сётэ, со ведь отрава, и вань сыӵе учыръёс, куке адями инвалид кыле, одӥг пол веръяса, со уже всё, йырыз сураське солэн, и восстановиться кариськемез уг луы ни. Ведь со синтетика тросэз тани со Азиысь лыктэ, шуом, отын со вузаське как крысиная борьба, комакъёсын яд шуыса вузаське со. Тани бадӟым бакчаосын соос сое пазяло? Пазяло, комакъёс мед кулозы шуыса. Асьме доры со лыктэ тани как синтетика, и асьме егитъёс сое кыско. И, конечно, сразу отравиться карисько тросэз соос пӧлысь. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна. Малпасько, та берпуметӥез вераськонмы ӧвӧл. Малпасько, таӵе вераськонъёс кулэ. Соин ик азьланяз ужды пайдаё мед луоз. Ми доры но вуыны эн вунэтэ. Тау бадӟым одно но. Улонын пумиськись шуг-секытъёслэсь нокин но утемын ӧвӧл. Мар вераны кыле на? Тросгес саклык висъяно матысь адямиослы. Та дыртӥсь улонын ӵемысь вераськыны, кенешыны но дырмы ӧвӧл уго. Ваньзылы дырмы тырме, нош матысь адямиосмылы уг. Озьы бере, оло, асьмеос ик муг сётӥськом шузи вамышъёслы. Таин ваньмыз. Пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.